3, 2, 1, go! Hoy, mata na! Kay Unto na! Pagkao na! Grabe yun siya kalamig, bay. Wow, that's so right. Wala sa tawa. I'm not even English! With a nude lipstick, and I just get whatever lipstick that I can see. And I put on lipstick after lip tint so that, kapoy, basta. Nakita ko! Ay, buntis! Grabe naman si Mika Lim. Kaka-check ko lang sa Twitter. Yung iba nag-repost sa kanya, love you man, bye! Sa atin, grabe naman ba? What if may light stick bang may sound? Pag ting, ready sa position. O, diba? Bloom siya, tapos pag-press, ay, malapapapapay, ay, yung sa phone. What if I make a song that goes like... And then it goes like... And then... Something like... So it's a sleigh, di ba? Share mo lang. Nabulanan ni mo, uy! Ma! Ako pagsibala ka diya. Ma! Coldplay ba? Ay na! Coldplay! Ayan! Agana ka! Ay na! Ayan! Coldplay! Coldplay ma! Coldplay! Ay, di ko makanta yun. Hindi ko ba? Mama, kakawa ako! Okay ma. Uy! Ambot lang ako po. Ay, Coldplay na. Coldplay. Song sa Coldplay. Ay, ako na. Ma, ayun. Sige naman kayo makanta ko. Di ko kakanta. Namuli ko. Ay, ba di? Ay, ma. Ay, sige.